Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuak dunsanak ambo, kini ambo sadang barado di Maninjau. Jadi, dalam perjalanan ambo nan kini, ambo nio maagiah tahu tampek wisata mungkin alun banyak yang tahu tampek ko. Kini ambo sadang barado samo saudara Danu Putra. Ah, ko Pringki Alvin tu. Ah, tu. Mayo, mayo. Hantu bilau. Ah, tu. Hai, guys. Ah, tu saudara Rinal. Nah, jadi kini yang kito tunggu alah tibo, kito lanjuik ka lokasi, oke? Stand by. Dan hampir sampai. Oke. Dan di sini banyak teman-teman. Halo guys, bersama Ricky Uchiha. Dan ini Ricky Uchiha dan Yoga Anggara, Wan Rizal, dan Rian Ahoy 87. Dan ini teman legend kita ya, guys. Tapi lah janji tadi. Oh, laluan cek doh. Laluan, laluan. Oke, selamat datang untuk Bang Danu Radian, Danu Putra. Dan ini Randi Buring. Dan saya sendiri, Rinaldo DiCaprio. Iya, mantap sekali. Bang, Bang. Oh, iya, Bang. Bang. Dan ini Frankie Alven. Oke, jadi guys, kini awak alah sampai di lokasi pemandian aia angek yang ado di Maninjau. Apo? Gasang Maninjau. Dan kito, jadi tampeknyo tu adonyo di Gasang Maninjau. Nah, ikolah penampakannyo, sanak. Ikolah ruponyo tampek. Setelah bertahun-tahun. Ado musola di situ, sanak. Musola nu. Hey, guys. Nah, ya. Nah, jadi iko namo musolanyo, sanak. Musala Nur Al Amin. Maninjau. Nah, jadi untuk sanak mungkin ado yang nio berkunjung kemari. Nah, silahkan sajo, sacapeknyo di Gasang namonyo, sanak. Dan iko Abang Johai. Dan kito caliak dulu sia-sia jo yang ado dalam video ko, ah. Absen ciek-ciek dulu, ah. Bersama Ricky Uchiha 87. Ricky Uchiha. Ado Bang Johai. Ado dong. Ado Rian, Yogi, Yoga. Iya, ko kamba sana itu nak soman. Kamba tapi pura-pura. Jangan lupa follow IG saya, Frankie Alvendo. Iya, mantap. Cerdas sekali. Dan kalau saya sendiri, DiCaprio Rinaldo. Jangan lupa follow juga. Oh, IG DiCaprio Rinaldo 17. 17. Saya Rian Kaisar. Hah? Rian Kaisar. Kain saruang. Iyo. Rian Ahoy. Oke, sanak, daripado panjang leba, ancak kito lansuang sajo mancaliak ka lokasi, oke? Yoi dong. Oke, ko Crazy Squad. Ikolah bantuak tampek mandinyo, sanak. Jadi agak ado awak. Ah, Jadi di dalam ko ado hawa angeknyo, karano aia ko memang aia angek. Untuak sanak ndak rugi untuak jauah-jauah pai kamari. Dilarang mandi telanjang, dilarang. Halo guys, bersama Diki Uchiha. Bang, water cannon lo, Bang. Iyo, water cannon. Jadi, ko aianyo sangaik lembut sanak, angek aianyo sanak. Aia angek bana. Angek lasuah. Very good, pokoknyo very good. Untuak Iko angeknyo alami yo, sanak. Angek alami dari aia gunuang. Jadi, di bawahnyo ado kasiak, sanak. Iko barupo kasiak. Bisa masuk dalam? Bisa. Di sinan, nah. Sinan aia kalua, nak. Aia kalua, nak, sabananyo siko. Jadi di bawah ko ado tampek itu, sanak, tampek sauna namonyo. Jadilah ko, para kawan-kawan sadang asik mandi, sanak. Sabana lasuah aianyo, sanak. Ndak rugi untuak mandi siko tu. Ko ado si Rian, Mas Pur. Bantuak ni. Ado asoi untuak awak po masuak ka dalam tu. Cari asoi. Laweh, main laweh tu dalam. Laweh lah, mungkin tu kami baurang awak dalam tu nak. Dalam. Dalam tu. Balubang. Balubang dalam tu. Sama tembus, eh. Balimo lah. Sama tembus, eh, Buri. Sina Yogi mah, Pak. Dalam. Bilang, mah. Ah, sini kilang. Jadi sanak, awak kini sadang masih barado di dalam apo tadi? Dalam gua. Tampek, apo namo itu? Oh, pemandian air panas. Tampek mandi aia angek yang ado di Maninjau. Dasan. Kini awak di dalam, di dalamnyo ko ado tampek mandi saunanyo lo. Jadi, kami cubo untuak masuak ka dalam dan tamuek bara urang tadi, ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, batujuah urang tamuek, cuman yo sampik. Yo sampik. Payah mangok sanak. Iko langok bawang bukan? Langok bawang. Jadi, pemandian air panas ko istimewa, dek dak ado goa ko lah ko. Dek ado goa ko, sampai istimewa. Baba. Di sini, ya. Itu DJ Bang Goreng, ba-DJ Bang. Ya, Jan. Jadi untuak kalua di siko ko bisa kan? Sabalah siko ko kalua ko. Iyo. Iyo, iyo, geser ka belakang setek. Sempit, Zek. Sempit, Zek. Jadi ko ambo sanak. Ko ambo nan diberi. Ambo je nan nampak dalam kan. Ayo. Jadi ambo sabananyo di dalam ko demi mambuek konten manyampaikan ka sanak lah. Jadi, supayo sanak tahu, matauan, Rahasia merah emang. Bapak ngana lo untuak pai kamari. Oh, beko lu urang acara, Bang. Oh, yo. Jadi, untuak sanak mungkin ado yang nio dapek pemandian aia angek. Iyo. Ndak jauah-jauah ka Solok bana, ado di nagari kito, ado di Kabupaten Agam, di Maninjau, tapeknyo di Gasang, yo. Gasang. Di Mudiak Bayua. Di Mudiak Bayua saketek. Dakek hotel kan. Palangan dakek Hotel Permai. Iyo. Iyo, iyo, pokoknyo itulah. Beko ambo agiah. Ambo buekan alamaiknyo beko di link deskripsi. Jadi, untuak dunsanak yang caliak video ko, jan lupo untuak like, subscribe, follow, follow IG. Randi Buring. Followin IG Randi Buring, randi_buring.241. Halo, Boreng. Habis itu, kami hadir dengan follower-follower tergokil di sini, ya. Jadi, tampek lokasi ko mungkin alah bara tahun, Oji? Tahun 10, 80. Antaro 10 ajo 80 lah. Masa iyo? Tahun 94. Jan dicaraman. Macam ni HP awak tacaram lah. Iyo. Jadi, mungkin sakian jo. Iyo. Sia nan ka masuak tu? Ado urang masuak? Ndak. Ndak. Tapi ya, Oh, jadi, dunsanak nan nonton video ko, Ayo lah, jan lupo follow IG ambo, Rika Prio Rinaldo 17. Iyo. Iyo. Tanang, beko ambo follow back. Ah, jadi kami ko, kami malam ko kamari sanak. Iyo. Untuak suasana untuak mandi tu lasuah malam. Iko jam 12.30 malam ko sanak. Ah, 12.30 manyalang jam 13.30. Iyo, bakecek tani alah pukul 100. Jadi ko Mas Pur, Bang Awak Haji. Follow IG wak, namonyo Salah Bulek, ya tani. Yoga, Bang Yoga. Yoga Anggara. Rinaldo. Rinaldo. Hadir. Hadir. Jadi, telepon ado yo. Mungkin itu yang suasana di dalam, kito lanjuik ka suasana lua baliak. Tarimo kasih. Oke, guys. Oke, sanak, makasih banyak alah mancaliak video ko dari awal sampai akhir. Dan kini kami alah siap mandi-mandi dan sangat memuaskan mandi di siko. Nah, para kawan-kawan alah siap mandi. Jadi kami mohon undur diri dulu untuak sanak mungkin yang alun berlangganan jo channel YouTube ko, silakan ditekan subscribe dan aktifkan tombol loncengnya. Supaya kalian tahu video-video selanjutnya. Jadi supayo sanak tahu dan dapek notifikasi dari video-video kami terbaru selanjutnya. Oke, mungkin itu kami sudahi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.